sul on raske ennast harjutama saada, sa pole ainus ja see on okei. Tere, mina olen Jakob Laidus, ma olen kitarriõpetaja ja kitarri olen õpetanud üle 10 aasta ja ise pilli mänginud üle 20 aasta. Ja ikka ja jälle tuleb ette üks häda ja see häda on igapäevane harjutamine, järjepidev harjutamine. Tahad iga päev mängida, aga tahaks pilli kätte võtta ja teha midagi kasulikku, aga päev jõudis õhtusse, aga jälle unustasin pilli mängida. Nüüd on aega pilli mängida, aga ei ole tuju. Kuidas saada ennast pilli harjutama? Selliste murede lahendamiseks on õige pea valmimas harjutamise kursus ja see sobib kõigi pillide esindajatele. Peaasjalikult olen ma siiski kitarriõpetaja, aga need meetodid, mida ma seal õpetan, need saavad olema universaalsed ka teiste instrumentide õppijatele. Kui sa oled julge ja soovid kohe harjutada ja ei jaksa ära oodata, millal kogu kursus valmis saab, siis ma kutsun sind liituma nendega, kes läbivad kursust selle valmimisega samal ajal. Ja seda saab teha täiesti tasuta. Kohe, kui hakkab kursuse sisu tekkima, kohe annan sulle sellest märku. Ja video all on liitumiseks link. Esimestes õppetundides räägin ma kalendrimeetodist ja natuke räägin juba siin sulle sellest ka, et saaksid aimu, mis sorti õpetusi sellel harjutamise kursusel tulema hakkab. Kuidas see kalendrimeetod siis käib? No kalendrimeetodi täitmine on väga lihtne. Nagu võib juba aimata, siis harjutasin pilli, tõmban sellele päevale X-i. Harjutasin järgmisel päeval ka, tõmban ka sellele päevale X-i. Näiteks siin esmaspäeval käisin kitarritunnis või muu pillitunnis ja järelikult ju mängisin pilli ka, kohe saan tõmmata X-i. Nüüd teisipäeval jõuan koju töölt või koolist ja motivatsiooni ei ole, väsimus on suur. Näed oma kalendrit, mõtled, 3 päeva on juba järjest. No ma harjutan ikkagi natukene. Võtad pilli välja, mängid mõned lood. Saad tõmmata julge X-i. Tuleb riputada enda tuppa või kuskile, kus sa seda iga päev näed, et ta ennast meelde tuletaks. Ja just väga tihti me unustame harjutada ja me ei ole laisad, vaid me lihtsalt unustame harjutada. Sest siis, kui mul oleks aega harjutada, siis see harjutamine ei tule meelde. Ja kui mul enam ei ole aega, siis ta tihti veel tuleb meelde. Teisipäeval harjutasin ilusti. Kolmapäeval, 4 X järjest. No muidugi püüan leida aja, et harjutada. Ja mida rohkem X-e saan, seda suurem isu on harjutada ja neid X-ide jadasid siis jätkata. Ja kursusel räägin veel edasi, mismoodi seda kalendrimeetodit veel saab kasutada. Paar trikki ja nippi on siin veel. Kindla peale vajuta video all olevale lingile ja liitu esimestega, kes seda kursust juba kohe saavad alustada. Ehk siis näeme kursusel. Ciao!